L'atout majeur de Serra est indiscutablement sa capacité à sortir votre projet dans les délais les plus courts. Le bureau d'études, en s'appuyant sur l'atelier prototype et ses moyens de production, s'est fait une spécificité des problèmes liés à la puissance, à la capacité de passage des tuyauteries les plus grosses et les plus compliquées. Nous pouvons aussi vous assister dans l'intégration machine dans votre chaîne de production. Notre motivation, c'est votre satisfaction à la réception de votre projet.